Otel öneri serimiz devam ediyor ve sizi Sapanca Otel'e getirdim. Şimdi bu üçgen yapının öne çıkan özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Hemen ısıtmalı havuz burada. Soğuk bir mevsimine geldiğinizde havuz keyfinize yine devam ediyorsunuz. Yine bahçede jacuzzi keyfinize devam ediyorsunuz. Ateş çukuru tabii ki var. Mangalınızı yakabilirsiniz. Tabii ki pişirdiklerinizi dilerseniz kış bahçesinde, ısıtmalı kış bahçesinde yiyebilir. Ya da içeride yaşam alanındaki masada da yemeğinizi alabilirsiniz. Evet, odanın içerisinde merak ediyorsunuz. Ben hem bahçeyi hem de odanın içerisinde şimdi detaylı bir şekilde anlatacağım sizlere. Şimdi kocaman bir bahçeniz var. Hamak burada. Isıtmalı havuz burada. Kış bahçeniz burada. Şezlonglar hemen burada. Ve tabii ki kocaman odanız. Jacuzziyi unutmayalım. Odanın girişinde burada bir salıncağınız var. Yine masa sandalyeniz ve odanın ilk bölümde yaşam alanı. Böyle geniş bir koltuk. Mutfak hemen karşıda. Yine içeride de yemeğinizi yiyebilirsiniz. Şömine burada. Odunlar da hemen yanında hazır. TV'niz burada. Bu katta bir yatak odası var. Yani 4 yetişkin konaklayabilir burada. Hatta 6 kişiye kadar konaklanabiliyormuş. Onu da bilgi olarak vereyim. Burada bir banyo var. Şimdi merdivenlerden yukarıya götüreceğim sizi. Bu tabii ki bir ikinci katı da var. Şöyle. Evet. Nasıl ama? Şöyle tavanını da göstermek istiyorum. Devasa bir üçgen ev burası. Döndüğünüzde de direkt kocaman, güzel bir manzara burada sizi bekliyor. Yaz mevsimine geldiğinizde bu terasta da oturabilirsiniz, kahvaltınızı alabilirsiniz. Şöyle buradan da farklı açılardan odayı göstermek istiyorum size. Evet, üçgen odamız böyleydi.